Саха омук олоҕун оһуорун улууканнаах айымньыларыгар көрдөрбүт сүдү биир дойдулаахпыт Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун аатын биир дойдулаахтара үрдүктүк тутабыт. Ырыатын-тойугун, үҥкүүтүн битиитин ыччаты кыттык салаһан, ыгыаттык кыйыттан Улуу Москубаҕа тириэрдибит Аар тайҕа ырыаһыта Кыыл Уола быйыл төрөөбүтэ 115 сылыгар бар дьоно кини албаннаах аатыгар сүгүрүйэ махтанан сүгүрүйүү ыһыаҕын ыстылар. Үрүҥ Аар Тойон ыйыгар сэрэбиэйэ түспүт ытык киһибит анабыллаах күнүгэр айгыр-силик айылҕата ситэн, ача күөҕэ анньан, күнэ күлэ үөрэн, үтүөкэн да күн тосхойдо. Уруйдаах санааларын туһаайан, айхаллаах санааларын анаан, ыҥырыылаах ытык-мааны ыалдьыттар ыһыах түһүлгэтигэр киирэллэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин маҥнайгы президенэ, Российскай Федерация Судаарыстыбаннай Дууматын депутата, политическай уонна общественнай деятелэ Михаил Ефимович Николаев. Саха норуотун аан дархана Михаил Николаев Кыыл Уола төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт сүгүрүйүүбүт ыһыаҕар кэлэ сылдьыбыт үрдүк үөрүүтэ хаһан да умнуллубат. Сунтаар дьоно-сэргэтэ бастакы президеммитигэр уруй айхал хаһан даҕаны сүгүрүйбэт истиҥ махтал буолуохтун! Биир дойдулаахпыт Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола 115 сыллаах юбилейнай ыһыахтара сиэрэ-туома тутуһуллан аһыллыбытынан Уруй Айхал! Биир дойдулаахтарбар этиэхпин баҕарабын. Кэскиллээх, кэнчээри кэлэр ыччаттарбытын үлэҕэ иитиэххэйиҥ. Үлэни өрө тутаммыт, Саха сирин Ил Дарханын бары түмсэммит, биир сомоҕо буоламмыт, бары түмсүүлээх буоламмыт, дойдубут, республикабыт уонна дьоммут туһугар инникибит диэки сайдыыга, күүскэ иннибит хардыылыаххайыҥ. Сунтаар улууһа өрүү чэчирии сайда турдун! Сунтаар улууһун дьонугар-сэргэтигэр уруй-айхал буоллун! Былыр-былыргыттан Сунтаар дьоно Омоҕой баай саҕаттан оһуокайдары, Эллэй саҕаттан эһиэкэйдэри оройуттан тутаннар ыһыах сиэрин-туомун, ону таһынан саха бэйэтин ис дууһатын, саха бэйэтин баҕа санааларын, кэрэҕэ тардыһыытын, ырааска туруулаһыытын, бигэтин барытын үйэлэртэн үйэлэргэ, сыллартан сылларга туудан чириппэххэ, туу даҕаны сүтэрбэккэ, сыыска-буорга тэпсибэххэ илдьэ кэлэн, сибилиҥҥэ дылы орто дойдуга Сахабыт сиригэр саамай дьиҥнээх, сиэрдээх-туомнаах ыһыаҕы көрдөрөн, ыһан салҕыы турар туруктаахпыт. Ол онно эмиэ Сунтаар дьонугар улахан махтал буоллун. Үөрүм күн сарданата түспүт Үрүмэм долгунун үөһүгэр Чаллаххатын намылыйан чараҥын саҕатыгар үүнэн турара. Ыһыах алгыһа түһүүтэ ыраастанар, арчыланар, сомоҕолоһор ытык түгэн. Дьон-сэргэ бу үрдүк айыыларга тиийэр алгыс түгэнигэр ураты турукка, биир тыыҥҥа киирэн, сырдык санааҕа куустаран ылынарын бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Сунтаар ыһыаҕын анабыллаах алгысчыттара Николай Тимофеев кэнники сылларга Иван Васильев айыыларга тиийэр алгыстара ураты күүстээҕин, ааһа баран магическай аптаах түгэннэрдээҕин бу да сырыыга итэҕэйдибит, сөхтүбүт. Ыһыах түһүлгэтин үрдүнэн быйыл даҕаны элиэлэр элиэтээн аастылар. Маннык түгэҥҥэ сунтаардар көр Сибиэрэп оҕонньорбут элиэ көтөр буолан дьонун-сэргэтин кэриччи көрөн ааста дэһэбит. Оттон аалы көтөҕөр алгыс кэнниттэн сарсыҥҥы ардаҕын ыаһырдан бөлөхтөспүт былыттар быыстарыттан күммүт чаҕылыччы көрдө эбээт. Дьол соргу! Айхал мисил! Үөрүү-көтүү! Үрүҥ күн тыкта, үөрүҥ, өрөгөйдөөн уонна бука бары биир санаалаах, биир саха дьоно буолуҥ! Айхал! Ыһыах ытык-мааны ыалдьыта саха бастакы президенэ Российскай Федерация Государственнай Думатын депутата Михаил Николаев омук быһыытынан сайдыыбытыгар сүҥкэн оруоллаах политик, патриот киһи Кыыл Уолун дьиҥнээх сүгүрүйээччитэ. 15 сыл анараа өттүгэр 2000 сыллаахха Сэргэ Сибиэрэп төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиир ыһыахха кини эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Михаил Ефимович сунтаардар ытык киһилэрин аатын үрдүктүк туталларын, ыһыаҕы сиэри-туому тутуһан дьиҥ сахалыы ыһалларын астынан бэлиэтиир. Сунтаардар былыр-былыргыттан ыһыаҕы чахчы сахалыы үгэскэ баар номохтору бииргэ тутан, ытыыстаан олоҥхолоон, оһуокайдаан, атах оонньуулаан бары биһиги саха дьонун дууһатын көрдөрөр кини культуратын, аһылыгын культуратын, таҥаһын культуратын өйө-санаата сайдыытын көрдөрөр гынан бырааһынньыктары ыыталлар. Бу махталлаах, онон улахан традициялаах, биллэн турар, Сергей Афанасьевич Зверев биэнис сыллардаахха манна ыһыы ыытыыны кини туомнарын игин вот олохтооһуҥҥа сайыннарыыга улахан көмөлөөх үлэни ыыппыта чуолкай. Ол Сунтаар дьонугар барытыгар бэриллэн, ылтан сыл аайы тупсарыллан ыытыллара үрдээх үчүгэй. Саха омук духовнай нэһилиэстибэтин олугун уурсубут Чыпчаал талаан Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун үбүлүөйдээх сылыгар биир дойдулаахпыт сенатор Александр Акимов салайааччылаах тэрийэр сүбэ сүҥкэн үлэни ыытта. Бүтүн республика үрдүнэн элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Улуустарынан алгыстаах чороон сырыыта, научнай-практическай конференциялар, норуот уус-уран айымньытын фестиваллара, көрүүлэрэ, быыстапкалар, кинигэлэр күн сирин көрдүлэр. Ол да иһин сүгүрүйүү ыһыаҕар республика араас улуустарыттан уһук хотугу булуҥтан тиийэ 200-тэн тахса бастыҥтан бастыҥнар Кини дойдутун ыһыаҕар ыалдьыттаары, талба талааннарын көрдөрөөрү, сырыы-айан сылаатын аахсыбакка тиийэн тиксэн кэлбиттэрин ыһыах түһүлгэтигэр үөрэ көрүстүбүт. Үөрэ көрүстүбүт Кыыл Уолун аатынан Национальнай үҥкүү театрын уонна Сарыал ансаамбыл үҥкүүһүттэрин улахан бөлөҕүн. Кинилэр ытык сиргэ Сунтаар үҥкүүһүттэрин кытта бииргэ Кыыл Уола туруорбут үҥкүүлэрин сөргүтэн күндү бэлэҕи оҥордулар. Бу үлэлээн ааспыт ирбэр бу кэргэмминээн Альбина Владимировналыын кэлэммит ото биһиги ыһыаҕы күндү ыалдьыт буола сылдьабыт. Үрдээх үчүгэй аһыллыы дьон-сэргэ үрдээҕин түмсүбүт. Бу наһаа элбэх коллективтар, наһаа үчүгэй таҥастаах. Бу Сергей Иванович Зверев сүрүн үлэлэрин, кини үлэлэрин үрдээҕин үчүгэйдик көрдөрдүлэр уонна арыйдылар. Уонна бу быйыл биһиэхэ Кыайыы хеттон сылын ыһыаҕын ыһыахтара бары миэстэтигэр барытыгар буола тураллар. Ону кытары бу Сергей Афанасьевиһи бу Кыайыы ыһыаҕын кытары сүрдээх үчүгэйдик бу режиссерскай постановочнай группа сүрдээх үчүгэйдик холбообут диэн бэлиэтии көрдүм. Наһаа үчүгэйдик таҕыста. Күндү Сунтаар дьонугар Улуу Тунах ыһыах ыһыллыбытынан эҕэрдэлиибин. Уонна дьон-сэргэ сүрдээҕин үөрэн-көтөн, сүргэтэ көтөҕүллэн бу улуу ыһыаҕы наһаа үчүгэйдик тэрээһиннээхтик ыыттылар диэн сыаналыыбын. Уонна биллэн тураммын бу уйгу быйаҥ ыһыаҕа ыһыллыбытынан үтүө өлгөм быйаҥнаах сайын буолуо диэн сүрдээҕин эрэнэбит. Сунтаар дьонугар сэргэтигэр биир дойдулаахтарбытыгар барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны, уйгу быйаҥ олоҕу баҕарабыт. Түһүлгэҕэ 300 үҥкүүһүт оһуор үҥкүүтүгэр иһиллэр. Улуус 16 нэһилиэктэриттэн киирбит эдэр ыччат дьоммут. Киһи эрэ хараҕа үөрэ, манньыйа, санаата үрдүккэ көтө көрөр кэрэ көстүүтэ оһуор үҥкүүтэ. Кыыл уола сахатын дьонугар хаалларбыт тылынан уус-уран айымньытын, муусука, балет, үҥкүү, суруйуу-бичийии көрүҥнэригэр өлбөт-сүппэт айымньыларыттан биир саамай кэрэлэрэ, суолталаахтара. Саха омук олоҕун дириҥ историята, баай философията барыта манна көстөр. Сунтаардар оһуор үҥкүүтүн бренд оҥостон хас да сылы быһа чочуйан, үбүлүөйдээх ыһыахха нэһилиэктэртэн түмүллүбүт уонтан тахса үҥкүү бөлөхтөрүн таһааран, түһүлгэҕэ ураты кэрэ оһуору тиирэ тардан кэбистилэр. Кинилэргэ Национальнай үҥкүү театрын уонна Сарыал ансаамбыл профессиональнай артыыстара эмиэ холбоһон, үҥкүүнү 470 киһи биирдэм толорбута хатыламмат кэрэ. Сунтаардар өссө биир саҥаны киллэриилэрэ оһуор үҥкүүтүттэн ылыллыбыт алгыс тоҕус мэҥэ хамсаныыларын бүтүн ыһыах дьоно күргүөмүнэн толорбуттара эмиэ ураты уонна дьикти. Сунтаар культуратын үлэһиттэрин ымыы гыммыт баҕа санааларын олоххо киллэрэн республика алгысчыттарын бөлөҕө поэтесса Наталья Михалева-Сайа уонна биллэр хореограф Сима Толстякова Бу хамсаныылар философияларын ырытан, анал үөрэтэр пособиены айан, оҥорон, аан бастаан киэҥ эйгэҕэ таһаардылар. Икки тыһыынча сыллаахха били сүүс сааһыгар буолбут ыһыахха аһыллыытыгар эмиэ сценарийын суруйбутум. 2010 сыллаахха эмиэ, онтон сылтан сыл юбилейтан юбилей биир ураты арыйыылара элбии турар буолла дии. Кини бу быйыл литература сылын быһыытынан, кинини суруйааччы быһыытынан ол хаалларбыт айымньыларынан ол нөҥүө көрдөрөргө кыһалынныбыт уонна ити үҥкүүлэрин историятыттан иҥин хайдара ол түмүллэн маннык хайдара долгутуулаах кэпсээн кини бу олоҕун суолтатын арыйан көрдөрөр кэпсээн курдук буолуохтаах диэн бу аһыллыыны оҥордум. Сүгүрүйүү ыһыаҕын түмүк өрөгөй талаан түгэнинэн үбүлүөйдээх тэрээһиннэри иилээн-саҕалаан ыыта, дойдутун дьонун туһугар мэлдьи кэскиллээҕи кэрэһэлии сылдьар Александр Акимов туруорсуутунан Сунтаарга тутуллуохтаах Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун аатынан Туску тусаһатын бырайыага оҥоһуллубутун дьон-сэргэ үөрэ иһиттэ. Бу баараҕай култуура уонна духуобунас уораҕайа 2018 сылга тутуллан үлэҕэ киириэхтээҕин туһунан иһитиннэрдилэр. Сунтаар улууһа саха ыһыаҕа итэҕэлэ, култуурата ситимин быспакка үйэттэн үйэҕэ бэриллибит өҥөтүн суолталаан улуус киинигэр Сунтаарга Россия Федерация Сэбиэтин чилиэнэ, сенатор Александр Акимов салайааччылаах хамыыһыйа туруорсуутунан Аар тайҕа улуу алгысчыта Кыыл Уола Сергей Сибиэрэп аатынан култуура уонна духуобунас киинэ тутуллар бырайыагын сүрэхтиибит. Матвей Евсеев сакаастаан оҥорбут бырайыага бу түһүлгэҕэ сүрэхтэннэҕэ буоллун. Ытык-мааны ыһыах кэмигэр, Олоҥхо дьиэтигэр уонна Кыыл Уолун түмэлигэр айар-тутар куттаах, көмүс илиилээхтэр быыстапкалара турдулар, маастар-кылаастар тэрилиннилэр. Олоҥхо дойдутун оһуора диэн Элгээйиттэн төрүттээх Ульяна Миронова кыттыылаах Анна Зверева авторскай иис оскуолаларын үлэлэрин быыстапкатыгар дьон тоҕуоруһа мустан сахалыы иис мандарын көрдүлэр. Мирнэй куоракка айар-тутар далбардар үлэлэрин сыала сахалыы ииһи мандары көҕүлээһин, саха культуратын айар оҥоһук нөҥүө бар дьоҥҥо тиэрдии буолар. Быһыаха сүүс Сергей Афанасьевич Зверев кылыла 115 сааһыгар ыһыахха выставка туруорар, холор мин үлэбин отчет курдук көрдөрөр ытык иһин буолла дии. Ити биирэ уоннаттан эһи биир дойдулаах Ульяна Егоровна Миронова кыттыһар. Бу эмиэ Сергей Афанасьевич үөрэнээччитин кыыһа буолар. Онон ити барыта хайда утум ситимнээх дьиэбит курдук. Уоннаттан бу выставка улахан аана аһар. То диэтэхэ бу выставка мантан билигин биһи атырдьах ыйыгар Суздаль куоракка международный выставкаҕа илдьэбит. Ол үлэлэр киирэн мана тураллар. Уонна онтон салгыы туоха Америка холбоһуктаах штаттар Хьюстон куоракка эмиэ үлэлэр барыахтаахтар. Өссө биир интэриэһинэй түһүлгэни Российскай Федерация худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, муосчут Константин Мамонтов төрүттээтэ. Кини айар үлэлэрин дьон көрдөрүүтүгэр турбуттарын таһынан, маастар уонна үөрэнээччилэр диэн маастар-кылааска баҕалаахтар үөрэх ыллылар. Мин айар үлэҕэ үлэлээбитим ыраатта, томуоһана кыстарбытым биһэн тахаал буолла. Оннуттан бэйэм учуутал киһи быһыытынан эмиэ төрдүһэттэ сыл сүллээтим. Онно оҕолору үөрэтэммит биһиги специалистары таһаарабыт. Ол оҕолор улус-улус аайы тарҕанан учууталлар даҕаны, уонна худуоһунньуктууллар даҕаны. Элбэх оҕо Буһунтаар улууһуттан эмиэ үөрэнэн таҕыста. Бу ыһыаҕа мин оттон көрөн баран аһара охтум, открытиета аһыллааһына аһара үчүгэй баайдык барда. Уонна тобу мин быыстапкабар хас да киһи тыһыынчаттан тыһыынча кэриҥэ киһи ырытта быһыылаах. Бары көҕөллөр, үөрэллэр-көтөллөр. Хайда маннык оҥороҕун диэн ыйыталлар. Онон мин аһары үөрдүм, үөрэн баран эрэбин. Ыраах Уус Алдан Бээрийэ нэһилиэгин туосчуттара, Арчы түмсүү кыттыылаахтара Сунтаар кэрэ аҥардарыгар хатыҥ айыы маһыттан арааһы мындырдаан оҥоруохха сөбүн, туоһу хайдах харайарга сүбэлэри-амалары биэрэн, туоһу кытта үлэҕэ уһуйаан ыыттылар. Биһиттэрбитин оттон заказтаан ылаллар. Сүктэр кыыс маллаах иһитэ диэн улахан иһити тикпиппит. Августина Филипповаҕа Ол иһит республиканы эрэ буолбакка, Россияны эрэ буолбакка аан дойдуну кэрийэр. Кини ханна илдьэ сылдьар показтыыр сиригэр, муодатын көрдөрөр сиригэр барытыгар бассар эбит. Гынан алта сылы быһа бу республиканы кэрийэ сылдьаммын төһө кыайарбынан дьоннору үөрэтэ, дьоннорго бу туос иһит туһатын туһунан көрдөрө, кэпсии сатаатым. Мин эрэ буолбатах, мин маастардарым сылга икки төгүллээннэр син биир хайаан даҕаны мастер-класс биэрэллэр. Оройуон иһигэр, республика иһигэр сылдьаллар. Бу курдук ыһыах күннэригэр Сунтаар айар-тутар дьоҕурдаах дьонугар иис, муос, туос оҥоһуктар холобурга туран, салгыы айар үлэлэрин сайыннарыыга көҕүлээһин буолла. Уран тыл түһүлгэтигэр Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун үбүлүөйүн көрсө тахсыбыт саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ үгүс киһини үмүрү тарта. Улуу киһи учуутал кыыһа, СССР, РСФСР үөрэҕиритин туйгуна, республика үтүөлээх учуутала, элбэх үөрэх кинигэтин автора, биэс туомнаах педагогическай энциклопедияны көрөн-истэн бэчээккэ бэлэмнээбит Варвара Сергеевна Иванова бу сырыыга бииргэ төрөөбүт быраата, суруйааччы Дмитрий Зверев туһунан «Аарыктаах айан» диэн саҥа кинигэтин сүрэхтээтэ. Варвара Сергеевна тыл-өс, өй-санаа, быһыы-майгы өттүнэн быраатым аҕатын лаппа санатар киһи, икки ийэттэн элбэхпит эрээри, Дима курдук турунан кинини үйэтиппит киһи суох диэн мэлдьи этэр. Айар үлэтин үгэнигэр сылдьан бу олохтон туораабыт Дмитрий Зверев баара буоллар аҕатын үбүлүөйүн көрсө кырата үс кинигэни чөмчөтөн, үөрэн сэгэлдьийэ сылдьыа эбитэ буолуо. Буруолуу сылдьар саҥа кинигэтигэр Варвара Сергеевна быраатын сиппэтэх айымньыларын, туолбатах толкуйун сороҕун быктаран, үтүө киһиэхэ, талааннаах суруйааччыга уонна дьиэ кэргэни үйэлэргэ үйэтиппит тапталлаах киһитигэр махталын, өйдөбүнньүгүн иһирэхтик үллэстибит. Ону буолла биһиэхэ аҕабыт олох просто туруулаһан туран бып-былыргыттан кини ыһыаҕы ыһан, ыһыах тугун тойугун бүтүннүү кини дьабаһылаан, Дьуохара бүтүннүү киниэнэ оһуобай буоллаҕа дии. Тыһыынчаҕа тиийэ дьоннор киирэллэр кини ыһыаҕар, кини этиитигэр, кини куолаһа үчүгэйэ. Киэһэ саҕалаан бара сарсыарда бүтэр буоллаҕа дии. Туга түһүлгэтэ. Просто ону норуот барыта бары урукку аҕаһастаах дьоннор наһаа саныыллар, наһаа ону ахталлар. Уопсайынан биһиги аҕабыт ити духуобунаска саха фольклорун уонна туох баар үҥкүүтүн, тойугун, олоҥхотун түөрэтин барытын баһылаабыт киһи. исключительно бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах диэмин өссө төгүл тоһоҕолоон этэбин, потому что кини биир да үөрэҕэ суох. Үөрэҕэ суох уонна туох баар айымньыларын бүтүннүү төбөтүгэр тута сылдьан оһуобайдык памяттаах эбит. Мин ону сөҕөбүн билиҥҥэ диэри. Төһөлөөх ити олоҥхотун, төһөлөөх тойугун, төһөлөөх айымньыларын кини төбөтүгэр тута сылдьыбыта буолуой, суруксута суох буолан кини онон улаханнык эрэйдэммитэ. Кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн, Һэргэ Һибиэрэп биир бастыҥ уонна сүдү айымньыта. Саха саарына, саха бухатыыра, Куллустай Бэргэн орто туруу бараан дойдуга хараҥа дьайдары кытта охсуһан кыайыыны ситиһэн, айыы аймаҕын быыһыыр-абырыыр кэпсэллээх олоҥхо быйылгы үбүлүөйдээх ыһыахтарга үҥкүү да, олоҥхо да быһыытынан турда. Сунтаар үрүҥ тунах ыһыаҕар бу улахан айымньыны үҥкүү жанрынан Кыыл Уолун аатынан национальнай үҥкүү театра сүрэхтээтэ. Үҥкүүнэн олоҥхону көрдөрөөһүн ыарахаттардаах. Бу баланы били хаҥаннан киһи барта өйдүүр буолла дии. Хаҥаннан ото бу хамсаныынан көрдөрөргө эбэһээт улахан музыка наада. Үчүгэй музыка. Бу музыканы биһи Петербурдааҕы Санкт-Петербурдааҕы консерватория профессора Игорь Станиславович Воробьев суруйбута. Инньэ буолан Михаил Игоревич үчүгэй Ото сценографиятын Санкт-Петербурдааҕы оперетта театрын главный художника Молчанов Олег Иванович оҥордо. Олоҥхо кыраһыабай эйгэтин ойуулуур, олоҥхо сүрүн тутулун уруһуйдуур, олоҥхо үҥкүүтүн көрөөччү эрэ бары астына көрдө. Кыралыын-улаханныын, кырдьаҕастыын-эдэрдиин бары да кэриэтэ сырдык күүс кыайарыгар ыалдьа, көх-нах буола олороллоро. Сээркээн сэһэн кэпсиирин балаҕан иһин толорбут дьон истэ-сэргии олороллорун санатта. Аһара эргээтим хайа, аһара үчүгэйди. Манныгы көрө иликпит биһиги олохтоҕуна ити көрдүбүт бу бүгүн. Ото дьэ кини олоҥхото наһаа үчүгэй эбит диэн олоробун. Ото бу театр буолан таҥастара хаптара да үчүгэй эбит, оонньууллара да үчүгэй. Бу оҕонньорбут олоҥхото тиллибититтэн үөрэбит ба. Миэхэ бухатыыр хаамыйа. Уонна абааһылара. Аккыс тулаарин. Туяра Макону. Аха. Оруол үчүгэй диэн ааты? Ньургун Боотур. Ыһыаҕынан эҕэрдэ! Владислав Попов бу айымньыга абааһы, онтон Валентина Аммосова Куллустай Бэргэн балтын оруолун толордулар. Артыыстары сыана кэтэҕэр тутан, олоҥхону үҥкүү быһыытынан туруорарга туох уустуктардааҕын, дьон хайдах ылынарын билистим. Табыллар диэм гама халгыҥҥа үҥкүүлүүргэ уонна ити холоро сыана бэйэтин тугар эппиэттээбэт холор биһи үксүн наар театрга здание иһигэр үҥкүүлүүрбүтүн хайыбыт сыанаҕа. А так аһаҕас халлааҥҥа маннык холоро эрдэ да үҥкүүлүүр гынан баран полноценный спектаклы бетоҥҥа көрдөрөр манна көһө дьон көрдөрөргө ынырык ыарахан уонна осуна халгын да баттыр диye курдук. Хата бүгүн еще баатык хөрүн күн туран биэрдэ. Онон бу хылаас кин таҥастаах буоламмын хата хөрүн наоборот биһиэхэ сценарий оҥорор диэхэ. Мин образым диэн блин нежнай. А то все-таки балта оҕо буллаами диэ кини оҕото. Именно нежный много образ буолар. Сибиэрэп ансаамбыла бу улахан айымньыны үрдүк таһымҥа таһааран, сүдү олоҥхону үйэтиттэҕэ, биир дойдулаахтарыгар үтүө өйдөбүлү хааллардаҕа. Сунтаардар Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэ диэн саха омук төрүт дьарыгыттан саамай кэрэ, уустук, дириҥ ис хоһоонноох үлэни тилиннэриигэ быйыл тохсус сылын үлэлииллэр. Маастардар сыл устата уран көрүүлэринэн, илиилэрин сылааһынан уонна сүрэхтэрин баҕатынан оҥорбут маанылаах симэхтэрин силигин ситэрэн, ыһыах күннэригэр дьон көрүүтүгэр таһаардылар. Ат симэҕин киэргэлин оҥоруу умсугутуулаах дьарыгар эдэр кыргыттар эмиэ холоноллор. Ол киһини үөрдэр. Күндэйэттэн сылдьар 24 саастаах Сахаайа Максимова улахан маастардар үлэлэрин көрөн, кинилэрдиин алтыһан санаата өссө бөҕөхсүйбүт. Миигин мамам Евсеева Августина Ивановна үөрэппитэ. Мен таҥалайды вышивка. Мин бастаан бу пока туон чаппарааҕын уонна икки кычымын эрэ тиктим. Төһөр оҥордуҥ? Бу хаас кытта хаҕалаабытым. Кириэстээхтэн сылдьар норуот маастара Христина Маякулова атын симэҕэр элбэх киһи тоҕуоруһа мустан кэрэхсээн көрдүлэр. Кып-кыра таҥас кырадаһыннарын өҥүн табыгастаахтык дьүөрэлээн, былыргылыы кыбытыылаах тигиинэн оҥорбут лэпсэтэ, кычыма, чаппарааҕа олус сиэдэрэй уонна тигиитэ ыраас. Кини аан бастаан оҥорбут атын симэҕэ Болгария, Венгрия улахан быыстапкаларыгар Гран-при аатын ылбыта. Оттон бу соторутааҕыта Чурапчыга буолан ааспыт Олоҥхо ыһыаҕар кырадаһынынан үлэлэринэн бастакы миэстэни ылан кэллэ. Бэйэм айан киллэрбитим диэн буоллаҕынан бу туох төбөтүгэр харысхал оҥордум. Бу төбөтү хүүһүгэр ол харысхаллаах дии. Оны били кини холобур кини хуолун ырҕастаан иһэр буоллаҕынан кинини ити туох моонньох хуолун ыраастыыр дии. Оттон буоллаҕын ити хүүһүгэр баар буоллаҕына бэйэтин ыраастыыр диэммин оннук туохтааммын ити харысхал оҥордум эмиэ. Атыттар кэннэритин атына диэн ити. Ат симэҕин оҥорор маастардар быйылгы көрүү күрэхтэрин кыайыылааҕынан Христина Маякулова буолан улахан ситиһиилэрин өссө төгүл бигэргэттэ. Дорҕоон түһүлгэтэ тойугунан дуораһыйан, олоҥхоннон, оһуохайынан олохтонон, сахалыы үҥкүүннэн-битииннэн арылланан, Сибиэрэп аатынан республикатааҕы фольклор фестивалын түмүгэ манна тэрилиннэ. Фестивальга Саха сирин араас муннуктарыттан ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, саха уус-уран айымньытын көҕүлээччилэр кэлэннэр ким бастыҥын быһаардылар. Горнай улууһуттан автобус көлөннөн кэлэн ансаамбылынан ыллаатылар даҕаны, үҥкүүлээн да көрөөччү биһирэбилин ыллылар. Бүтүн республикабыт үрдүнэн быйыл зональнай көрүүлэри ыыттыбыт. Ол курдук Бүлүү бөлөхтөргө Маар нэһилиэгэр, Ньурба улууһун Маар нэһилиэгэр ыытыллыбыта Бүлүү бөлөхтөр көрүүлэрэ. Туох киин улуустарга Чурапчы улууһугар Чурапчы сэлиэнньэтигэр ыыппыппыт. Ону таһынан буоллаҕына туох киин улуустарга буоллаҕына Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка ыыппыппыт. Тыыс да барыта 800 кыттааччы кыттыбыта. Ол иһиттэн бу республика саамай талааннаахтара фольклор норуот тылынан уус-уран айымньытын араас көрүҥнэрин чахчы баһылаабыт талааннаахтарбыт, сүгүрүйээччилэрбит уонна фольклору илдьэ сылдьааччыларбыт кэлэн бүгүн бу кытталлар. Манна барыта 205 бүгүн кыттааччы баар. Уонна буоллаҕына туох ону таһынан биһиги балаһыанньаҕа киллэрбиппитинэн туох саха таҥаһын сөргүтүүгэ, үйэтитиигэ, саха таҥаһын бу ыһыахха кэтэр таҥас, сүктэр кыыс таҥаһа, дьиэ кэргэн таҥаһа диэн бүгүн көрдөрүөхпүт. Хас да чаас устата тэриллибит фестиваль түмүгэр Фольклор бары көрүҥэр бастыҥнар ааттаннылар, ол кэннэ гала кэнсиэр тэрилиннэ. Биһи Горнай улууһуттан Кыыс Хотун уонна Уолан ансаамбыл буолан барыта Горнай улууһуттан отучча буоламмыт делегация быһыытынан кэлэн бу Сунтаар улууһугар Сергей Афанасьевич Зверев ыһыаҕар кытта сылдьабыт. Биһиги Мэҥэ Хаҥаласка бараммыт Кыайыы үрдүк аатын ыламмыт бу улахан ыһыахха кыттар чиэскэ тиксибиппит уонна бу кэлэммит конкурстарга, күрэхтэргэ бэйэбит холонон көрө сылдьабыт салгыы. Хас да чаас устата тэриллибит фестиваль түмүгэр фольклор бары көрүҥэр бастыҥнар ааттаннылар, ол кэннэ гала кэнсиэр тэрилиннэ. Быйылгы оһуокай күрэҕэ Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун үрдүк аатыгар ананна. Онон да буолуо оһуохайдьыттар сүргэлэрэ көтөҕүллэн, этэр тылларын эгэлгэтэ таҕыста, кылаан кылыһахтара кылыгырыы тоҕунна. Түөлбэ күөлэ холобурдаах түллэҥниир түһүлгэлээх, күнү-түүнү сэллээбэккэ барар оһуохайдаах Сунтаар ытык сиригэр быйыл элбэх этээччи ааттаан-суоллаан, аарыгыран кэлэн оһуохайы оройуттан, эһиэкэйи эҥээриттэн туттулар. Таҥас диэн оттон саамай культура биир чыпчаала, таҥаһынан кини итэҕэлэ, сиэрэ-туома барыта көстө сылдьар. Онон биһиги бу үөрэтээччилэр, чинчийээччилэр, пропагандистар төрүт таҥаһыт таҥныҥ диэн этэ сатыыбыт. Ыһыах иккис күнүгэр илгэлээх ардах ибили түһэн, тэрээһин улаханнык түөрэҥнээбэккэ, оһуокай дьиэтигэр көһөн, киэһэ хойукка диэри салҕанна. Икки күн устата уопсайа 67 киһи түһүлгэни төрүттээтилэр. Кинилэр ортолоругар аҕыһуоннарын ааһа түспүт аарыма саастаах этээччилэр Дьокуускайтан Степан Яковлев, Сиэйэттэн Егор Нилов бааллар. Дьаархантан Моисей Иванов кырдьаҕас атаҕынан мөлтөөн, түһүлгэ ортотугар устуулга олорон кытта эттэ. Таптыыр дьарыкка хайдахтаах бэринииний, сүһүөх уйбатын сүрэх баҕата баһыйара дьэ итинник буолар. Биир үөрэн бар, биһиги оҕолорбут тахсан эрэллэр, холобур биһиги солбуһуктарбыт. Онон бу уолаттар билигин, уолаттар билигин ити күрэхтэһэ сылдьаллар, түөрт оҕо киирбит финалга. Онон холбудаһык баар буолан эрэр эбит диэммин үөрэбин. Уонна саамай үөрбүтүм баар, кулууп тутуллар буолла. 18 сылга үлэҕэ киириэ диэн бээһээ үөртүлэр-көтүттүлэр. Оннук дьатта бу 18 сылга диэри тиийбит киһи бу кулуупка сылдьан сатаатар биирдэ үҥкүүлээн ааспыт киһи дии саныыбын. Дархан этээччини талар түмүктүүр түһүмэххэ Дьокуускайтан Дмитрий Иванов, Хочо эҥээриттэн Иннокентий Чириков, Бүлүүттэн Семен Иванов таҕыстылар. Этэр тиэмэлэрин эгэлгэтин субу тутуһан туран ылан тутатына кэриэтэ хоһуйуу буолла. Дьүүллүүр сүбэ оһуохайдьыттар үҥкүү үс тутулун тутуһан, тиэмэни толорутук арыйар, хомоҕойдук хоһуйар, түһүлгэни тутар дьоҕурдарын сыныйан сыаналаатылар. Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун төрөөбүтэ 115 сылыгар уонна Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт Оһуохай Дархан этээччитинэн Оһуохай диэн баран муннукка ытаабыт Үйэ чиэппэрэ Хочо куолаһы түмсүүнү салайар Иннокентий Чириков ылан, улуус баһылыга Анатолий Григорьев илиититтэн саҥа массыына күлүүһүн тутта. Мин бу массыынанан ото быыспар сылгыбын аһатарым буолуо, биирэ иккиһинэ буоллаҕына биһиги оһуохайдьыттар итиэннэ массыына көрдөспөппүт. Биһиги бэйэбит күүспүтүнэн эмиэ дьэ хайдах эрэ көлүүчэй булунабыт, эмиэ айанга туруохпут. Атын дьоннор туохтары оппуттарын кытта тастаһыахпыт, бэйэбит оппуппутун да биэриэхпит. Бу манна улахан үдү улахан бирииһи тутуом диэн өйгөһөн аҕана суох этэ. Онон ити дьонум сэргэм туох баар баһылайааччылары эбэннэрим бары биир санаанан бу бириискэ тиксэрбиттэриттэн ис сүрэхтэн кинилэргэ махтанабыт. Ыһыах биир бастыҥ түһүлгэтэ ыччат түүҥҥү оһуохай буолла. Кыыл уола бэйэтин кэмигэр элбэх да ыччаты саха уус-уран айымньытыгар иитэн-үөрэтэн, такайан, Сунтаар бу эйгэҕэ утумнааччылардаах буоллаҕа. Ол да иһин тэрийээччилэр сүдү киһибит аатынан тэриллэр ыһыахха хайаан да ыччакка оһуохай олохтонуохтаах диэн быйыл түүҥҥү ыччат оһуохайын тэрийдилэр. Түүн 11 чаастан саҕаламмыт оһуохай үрүҥ күммүт күөрэйэн тахсыар диэри олохтонон ыаллыы сытар улуустартан, Сунтаар нэһилиэктэриттэн уопсайа 15 ыччат оһуохайы оройуттан туттулар. Мин санаабар буоллаҕына бу маннык тэриллибитэ үчүгэй курдук. Кэнники буоллаҕынан өссө эдэр элбэх этээччилэр баар буолаллар эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Уонна түһүлгэбит кэҥиирэ буоллар диэн элбэх киһи кэлэн оһуохайдаһар эбитэ буоллар. Өссө эдэр ыччаттар өссө сүргэлэрэ көтөҕүллэн оһуохайдыа этэ дии саныыбын. Ыччат оһуохайыгар анаан-минээн кэлбит дьоннор элбэхтэр. Түһүлгэҕэ күн эргииринэн хаамыспыт дьоннор араас матыыптаах, хамсаныылаах саҥа этээччилэри, саҥа сэргэх оһуохайы истэн олуһун сэргэхсийдилэр. Үҥкүү этээччилэр эмиэ бэйэ-бэйэлэриттэн холобур ылан, тулалыыр эйгэни, быйылгы тэрээһин туһунан тута хомуйан, оһуохайы өрө көтөхтүлэр, үҥкүүнү тэйитэ көтүттүлэр. Алыс кыракый эрдэхпиттэн оһуохайга эһэҥээрэбин, ол дьэ курдук олорон саҕалаабытым. Эдьиийдээхпин Ырыа Дария, эдьиий эбээ эдьиийим буолар, ол иһин балана кини балана тиһэргэһи биэрэ холобура үөрэнээччитэ буолан кини биһиэхэ билиһиннэрэн хайдах курдук улуу киһитин биһиэхэ кэпсээн бу курдук кини ол биэрэ ыһыаҕар биһиги маннык үөрэ көтөн заслуженно олох маннык киэн туттан аайһырдьабыт. А так бу оһуохай этээччилэрэ бараларын билэттиибин. Хин биэрэн мин дэсэһин бараларын билэттии билсэбит. Ханнык улуустан сылдьалларын, ким туох ситиһиилээҕин, эдэтигэр игин бартын билсэбит. Дьокуускайтан кэлэ сылдьабын. Бу ыччаттар ыһыахта сылдьара үчүгэй баайбыт, ол иһин кыттыһан киирэн оһуохайдаатым мин. Оһуохай диэн тугуй эн ханаҕар? Оһуохай диэн дьоннор бары мустан бииргэ туойаллара уонна туох диэххэ эбий кылыһахтаах эрэн таһаараллар дьэ сорохтор бэйэлэрин тустарынан кэпсииллэр сорохтор айылҕа игин туһунан кэпсииллэр Сергей Вереп куулуола истэн билэрдим ол наар оҕо эрдэхпиттэн Оннотон оһуохайга уһуйбут иһин дьоннорум наар оннук премьер курдук кэпсииллэр этэ. Итинник гыныахха наада, маннык гыныахха наада диэн. Оннуттан Хунтаар ыһыаҕа диэн үчүгэй. Наар сурахха киирбит Хунтаар ыһыаҕа дииллэр ону дьэ билиэн көрөм илэ харахпынан көрдө сэҥээрэн бу чахчы үчүгэй эбит дии санаатым. Ыччат оһуохай бастыҥын быһаарар түһүлгэтэ Олоҥхо дьиэтигэр оһуохай өрө туппут, далбар, дархан этээччилэри, аҕам саастаах үҥкүүһүттэри кытта тэрилиннэ. Быйылгы оһуохайга саҥа ыччат хоһуун уолаттар ааттара бэлиэтэнэн, эр дьоҥҥо бастакы миэстэни Сиэйэттэн Алексей Потапов ылла, ыччат оһуохайын арыйыытынан Тойбохой күтүөтэ Үөһэ Бүлүүттэн Ким Осипов буолла, онтон кылаан бирииһин хаһаайынынан Дьаархантан эдэр этээччи Дмитрий Кондратьев ылан убаһа бириистэннэ. Мин санаабар оһуохай диэн эдэр ыччаты туох түмэр уонна хахалы ханаалаах хахалы куттаах эр киһитэ уолун маран тыллаах өстөөх буолуохтаах дии саныыбын. Уонна хака хака хакатын сирин аатыттатар. Хаһааҥҥыттан оһуохайынан дьарыктанан барбыккыный, ким дьарыктаабытай уонна кими көрөн истэн холобура бу бэйэҥ үтүктэн ыллыгыный? Уоллаанан халайааччы Молла Василий Васильевич, одун култуура директора. Онно хэтэмин кырдьаҕас этээччи Майя Уһукабыс, улары Ким Николаевна, олортон көрөн эрчиллибитим. Быйылгы үбүлүөйдээх ыһыахха ыччат дьон саха мааны үҥкүүтүн оройуттан тутан, оһуохай түһүлгэтин төһө эмэ киэргэттилэр. Бу курдук куруутун этээччи элбэҕэ, үҥкүүһүт үгүһэ буоллар, оһуохайбыт дьиҥ сайдыа, аар-саарга аатырыа этэ. Ыһыаҕы литература сылыгар ситимнээн хомоҕой тыллаах хоһоонноругар хомус тыллары хоҥкутан туойар Сунтаартан төрүттээх поэтесса кыргыттарга аналлаах Хомуһуннаах куттаах Сунтаар хоһоонньук кыргыттара диэн хомоҕой хоһоон, ыллам ырыа дьоро киһитэ тэрилиннэ. Сэттэ хоһоон кынаттаах кыргыттар Наталья Михалева-Сайа, Саргылана Спиридонова, Елена Антонова-Күн Сиккиэрэ, Мария Данилова-Күн Мичээрэ, Саргылана Григорьева-Сандаарыйа, Ангелина Васильева-Дайыына, Ангелина Шадринова-Суоһааны, хомоой хоһооннорун уонна ырыа буолбут айымньыларын тыыннаах муусука доҕуһуолунан уйдаран дуоһуйа иһиттибит. Бары даҕаны дуоһуйан туран бу хоһоон түһүлгэтигэр кэллибит, кыргыттарбын кытта көрсөн үөрүү-көтүү буоллубут. Оттон дойдубут, дьоммут, сэргэбит биһиги ырыабытын хоһооммутун сэргиир буоллаҕына биһи эмиэ кынаттанар буоллахпыт дии. Ол иһин өссө бу эдэр көлүөнэ хоһоонньуттар. Өссө үчүгэй ырыалары көтүтүөхтэрэ, хоһооннору суруйуохтара диэн эрэнэбин. Уонна биһиэхэ да санаабытыгар үчүгэй саҥа иэйиилэри үөскэтиэ бу сайын бу үөрүү бу дьоммут эрэлэ биһиэхэ. Айар, тутар, суруйар дьоҕурдаах кыргыттар бары кэриэтэ Ньургуһун улуустааҕы литературнай түмсүүттэн кынаттанан билигин республика, дойду үрдүнэн сураҕыраллар. Түмсүү быйылгаттан саҥа тыыннанан элбэх суруйааччыны түмэн үлэлэтэр. Түбэйтэн төрүттээх Мария Данилова күн мичээрэ Ньургуһун көхтөөх кыттааччыта. Бу маннык улахан түһүлгэҕэ сүрэхтэнэн үөрүүтэ муҥура суох. Мин маҥнай кылааска Элгээйи орто оскуола үөрэн сырыттахпына Аким Кондратьев биирдэ кылааска киирэн кэлбитэ уонна хоһоонноһор ойум диэбитэ. Уонна элбэх баҕайы кинигэлэри түҥэппитэ. Онно Константин Туйаарыскай кинигэ Ача диэн кинигэтэ миэхэ түбэспитэ. Ону көрөммүн үтүктэммин мин туох эрэ детсад туһунан хоһоон хоруйбутум. Хаһан да детсадка сылдьыбатах эрээрибин. Ону улаханнык кэрэхсээбэтэхтэрэ гынан баран оннук хоһоону маннык суруйаллар эбит диэн мин хайдах эрэ өйдөөн хаалбыт эбиппин. Онтон оскуолаҕа сылдьаммын нууччалыы хоһооннору суруйар этим. Тоҕо диэтэххинэ ол аҕана пожелание диэн тэтэрээт баар буолар этэ. Онно ол нууччалыы хоһоон тиийбэт, булбаккын, инньэ гынан бэйэм айан суруйталыыр этим оҕолорго. Улахан суруйааччы кыргыттары кытары эдэр кэскиллээх суруйааччылар эмиэ элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ алта кинигэ ааптара Ангелина Васильева Дайыына. Дайыына өр кэмнэргэ эдэр саас корреспонденынан үлэлээн кэлэн, билигин эмиэ Саха сирин сонунун сырдатар улахан тэрилтэ үлэһитэ. Онтон хоһоону оҕо эрдэхпиттэн бу букваны сатаан суруйа үөрэниэхпиттэн суруйан холонобун. Ол гынан баран бу тохтуу сылдьан баран кэлин студенныы сылдьаммын суруйар буолбутум. Онтон бу кэлин өссө кэпсээҥҥэ прозаҕа холонобун. Аты мин ыҥырбыттарыгар олус үөрбүтүм, долгуйбутум. Тоҕо диэтэххэ, бу киһи дойдута киһиэхэ күүс-уох биэрэр, санааҕар санааҕын салгыыр. Ол, ол иһин мин бу маннык тэрээһин ыытыллыбытыттан үөрэн, долгуйан турабын. Уонна үчүгэйдик ааста диэхпин баҕарабын. Хомоҕой хоһоон туллуктара хаһан даҕаны кэхтэр диэни билбэккэ, куруутун ыраас халлааҥҥа өрө көтөҕүллэн, кыргыттарбыт барахсаттар айымньылара алгыһынан арылланнын. Ыраах, ыраах үйэ тыала ырыа тылын сипсийбитэ. Киристээх. Киристээҕин нигейди. Киристээх сүүрүгэ күндэ. Иккиһинэн баран иһэр Ньурба сүүрүгэ. Үс эмиэ. Үсүһүнэн баран иһэр Ньурба сүүрүгэ. Төрдүһүнэн баран иһэр Сунтаар иккис хамаандатын сүүрүгэ. Ньурба! Ньурба сүүрүгэ! Күндэ күндэ! Владимир Крыжановскай аатынан ипподромҥа ат сүрүүтэ буола турар. Билигин үс заезд бүттэ. Ол эрээри прогноз биһиги туспутугар сүрдээх ыарахан. Үс заездка барытыгар Ньурба улууһун командата хотон иһэр. Бу ат сүүрүүтүгэр бастакы миэстэни команданан ылбыт командаҕа Алмаза Анабара тэрилтэ 205 тыһыынча хаччыны укта. Онон бу киирсии сүрдээх тыҥааһыннаах уксааччылар элбэхтэр. Ол эрээри харчыны ыыппыт элбэх курдук. Тоҕо диэтэххэ сунтаардар буоларбыт быһыытынан сунтаардарга ыалдьабыт. Оттон Сунтаар бастакы командата билигин Дьокуускай ипподромугар улахан президентскэй сүүрүүлэргэ 9 ат баран турар. Инньэ гынан команда биллэн турар мөттөх курдук. Ол эрээри санаабытын түһэрбэппит. Икки-үс сыл субуруччу Өлүөхүмэ хамаандата кэлэн күрэхтэһиини киэргэтэр, таҥаһынныыр буоллахтарына, быйыл кинилэр кэлбэтэхтэр. Ол оннугар ыаллыы Ньурба улууһун Маалыкайыттан элбэх сүүрүк кэлэн кытынна. Кириэстээх фавориттара суохтарынан уксааччылар уҥа-хаҥас хамсаннылар, сүпсүгүрдүлэр, сүүйтэрбиттэр элбээтилэр. Ньурбаттан ити Маалыкайыттара кэлэннэр кинилэргэ дьэ туран бэйэм мунтаарга 34 сыл олордум эрээр это билигин табаарыстарым эйим бу хахайдааннар дьэ дойдугар диэннэр бу ыла олоробун кырала. Ньурбалар Ньурбара тутултумаары гыннылар да. Сунтаардарга дьабын, Сунтаардар үчүгэттэр бар куоракка бараннар мөлтөхпүт тихаев. Биир өттүгэр Ньурбаҕа баарбын, биир өттүгэр Дьаархатарга баарбын. Ким хотуон баҕараҕыный? Это билигин элбэх маны Ньурба кииригэр уктум, аны Ньурба хотуон баҕарабыт. Сүүрүү уопсайа биэс дистанцияҕа буолла. Сунтаардар икки хамаанданнан киллэрбит Кириэстээх, Дьаархан, Кутана уонна Уһун Күөл аттарыгар ыалдьа сатаатыбыт эрээри, хомойуохпут иһин бары дистанцияҕа ньурбалар аттарбытын атахтаах оҥорботулар. Онон хамаанданнан бастакы миэстэни Маалыкай сылгы хаһаайыстыбатын сүүрүктэр ылан, Анаабыр алмаастара хампаанньа уу харчыннан туруорбут 205 тыһыынча харчыннан бириэмийэни илдьэ бардылар. Тоҕусат кэлбитэ, онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ уонна бу халламмыта турда, уонна эчийээнэ үчүгэйдэ. Онон бу Дьөһөгөйү улахан бырааһынньыгар биһиги маннык билис ылбыппыттан уонна бастааппыттан биһиги үөрэбит. Онон биһиги уолаттарбыт жокейдар бар уонна главный тренер Александр Анатольевичка улахан махталбын тиэрдэбин. Сунтаар бастакы хамаандата Кириэстээхтэр иккис миэстэни ылан Сунтаар улууһун дьаһалтата туруорбут 100 тыһыынча харчыннан бириэмийэни үһүс миэстэлээх Сунтаар иккис хамаандата тренер Станислав Архипов үһүс миэстэни ылан 5 тыһыынча бириэмийэни туттулар. Ньурбалар, конечно, аттара титуллаҕаттар биһи буоллаана бу дьон туох-туох диэн ити хүүрүттэн көтөҕөн диэн хүүрүттэн туораабыт аттарбыты хос хомуйан ити байталаатым. Биэс аты. Эдэрдэри били перспективе диэн аҕаллыҥ ду? Это биир тыйдаахпыт манна, икки аастаах. Дьэргэс диэн. Онто кэлин баҕар аттарын аатын истиэхпит диэн тоҕо эрэнэбит. Үһүс. Дьэ онон түөрт түөрэм туйахтаах Дьөһөгөй оҕото уонна кинини сылы эргиччи көрөр-истэр, эрчийэр дьон үлэлэрэ көһүннэ, көлөһүннэрэ тилиннэ. Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕин көрүү күрэҕин кытары кэккэ бу аҕыйах сылтан Уйгу Чороон оһуора, кымыс иһиитин оҥорооччулар күрэхтэрэ тэриллэр буолла. Былырыын бу күрэх республика таһымыгар ыытыллыбыта. Быйыл улууска тэрилиннэ. Элгээйиттэн, Кутанаттан, Сунтаартан, Киристээхтэн биэс мас уустара кыттыыны ылан саха мааны иһитин чороону чочуйдулар. Бастакы тэриллибит күрэххэ дьахталлар кытта уһаналларын көрөн сонурҕаппыт буоллахпытына, дьиэ кэргэнинэн эмиэ анаан дьарыктанар дьоннор бааллара сөхтөрөр. Бу чороон оҥоруутунан кэргэним Иванов Иннокентий Иванович Уус. Ол кини чороонун бэйэтин форматын оҥорон биэрэр. Онтон ойуулууга мин көмөлөһөбүн. Оттон кини бэйэтэ эмиэ ойуулуур. Онно көмөлөһөөччүбүн. А так алта сыл буолла. Бу ойуулуур буолбутум. Уйгуну, быйаҥы, илгэни бэлиэтиир саха мааны иһитинэн, чорооннон үлүһүйэн уһанар дьоннор бу күрэххэ үөрүйэх илиилэринэн араас суолталаах оһуору кыһан дьэрэкээн иһити сүрэхтээтилэр. Чороон ойуутуттан былыргылыы туоҕу тутуһан оҥоро сатыыбын. Ону күрэхтэһии отон наһаа үчүгэйдик ааста ыһыах. Чороонньуттар үчүгэй бары үчүгэйдик ойуулаан бэлэмнэнэн киирбиттэр. Күрэх түмүгүнэн кэрэ көстүүлээх, бастыҥ чороону чочуйбут Саргылаана Иванова кыайыылаах үрдүк аатын ылан, дьахтар да хатаатаҕына хатабыллааҕын дакаастаата. Ыһыах иккис күнүн улахан тэрээһининэн Байбарылаах хотуттар, Таайылаах хоһууттар диэн республикатааҕы күрэх буолла. Бу күрэххэ саха дьахтарын, саха эр киһитин холобура холбонон, тэрээһин устата өбүгэ үгэһин утумнаатылар, саха төрүт култууратын, уус-уран айымньытын уруйдаатылар. Дьэ бу курдук сунтаардар ытык-мааны ыһыах күммүт араас эгэлгэ тэрээһиннэринэн киэргэннэ, олохтоох ыалдьыт дьону түмэн үтүө күнү түстээтэ.